reka tubifurize ibihe byiza bakunzi babiza TV Rwanda, reka tubifurize ikaze mu byo mukora byose. Ni umunsi w'ibyishimo kuri mwese aho muri hose ubwo mwaramutse, kandi natwe turashima gihanga. Amakuru atandukanye abagenda agira ku mbuga nkoranyambaga ndetse n'ayandi abagezweho y'urugamba hariya mu ntambara iri guhuza Repubulika Demokarasi ya Kongo ndetse n'ingabo cyangwa se n'umutwe twara gisirikare wa M23. Umunsi ku munsi ingabo zimo zirarwana, abandi barahasiga ubuzima, abaturage nabo barahunga bagava mu byabo. Ibyo kandi byaje gutuma ingabo zitandukanye z'ibihugu bitandukanye zijya muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kujya kurwanira kuri ubu butaka. Ku ikubitiro ingabo ziri muri iki gihugu ni ingabo z'igihugu cy'u Burundi, aho izi ngabo z'igihugu cy'u Burundi zirenga hafi ibihumbi 12. Ni ingabo kandi zashizwe muri iki gisirikare cyangwa se ku butaka bwa Kongo ku mugambi ndetse n'ibyifuzo bya Perezida Evariste Ndayishimiye. Ibi kandi kubwumvikana bwe na mugenzi we Felix Antoine Tshisekedi baje kwemera ko izi ngabo zinjira ku butaka kugira ngo zijye kurwanya umutwe wa M23. Uyu mugabo kandi cyangwa se uyu Perezida w'igihugu cy'u Burundi, aho byatangiye kugira ngo injize ingabo z'igihugu cy'u Burundi zigere muri Repubulika Demokarasi ya Kongo, byaje gutuma haza umwuka mubi uri hagati y'igihugu cy'u Burundi ndetse n'u Rwanda. Ibi kandi byagiye bizamuka mu myaka gitambuka ubwo Perezida Evariste Ndayishimiye yagiye ashinja u Rwanda ko rubitse kandi rwitera inkunga M23 kumwe n'abasirikare bakomeye cyane mu gihugu cy'u Burundi bagiye binjira ku butaka bw'u Rwanda kandi batavuga rumwe na leta y'igihugu cy'u Burundi. Abo kandi bagiye barwana hamwe kandi binjira ku mutwe wa Red Tabara. Uyu mutwe kandi nawe urwanya leta y'igihugu cy'u Burundi cyangwa se utumva bimwe na bimwe bikorwa na Evariste Ndayishimiye. Perezida w'igihugu cy'u Burundi yakomeje ashinja u Rwanda ko u Rwanda rutera inkunga n'ubundi M23 rugahindukira rugafasha n'umutwe wa Red Tabara. Ibi leta y'u Rwanda yagiye ibihakana umunsi ku munsi kandi ko nta kimenyetso na kimwe kigaragara ko Red Tabara cyangwa se M23 zifashwa na leta y'igihugu cy'u Rwanda. Ibi byaje gutuma mwuka mubi mu mvugo zitandukanye zigenda zizamuka hirya no hino hatandukanye. Perezida w'igihugu cy'u Burundi avuga ko ashaka gutera u Rwanda kandi ko isaha ku isaha azagitera. Ibi byaje gutuma kandi Felix Antoine Tshisekedi nawe yunga mu ry'uyu mugabo ati n'ubundi tuzarutera n'agahugu gatoya. Byaje gutuma kandi M23 ikomeje kurwana umunsi ku munsi, aho yafashe igihugu kandi afata uduce dutandukanye twa Goma, Masisi, Bukavu ndetse na za Butembo. Byaje gukomera kandi ubwo yakomeza kurwana maze ikirukana imitwe ya FDLR ndetse na Wazalendo ku butaka butandukanye, aho ibirindiro by'izingabo cyangwa se by'imitwe itwara gisirikare yagiye ivamo ikagenda igahunga. Aka kanya rero ikizwe nuko Evariste Ndayishimiye yatangije gusaba ibiganiro ndetse n'igihugu cy'u Rwanda akemera ko baganira. Ubundi busanzwe mu mateka y'ibi bihugu kuva na kera u Rwanda ndetse n'igihugu cy'u Burundi byahoze ari ibihugu bisangira ubumwe kandi bisangira umuco. Yaba baba mu Rwanda ndetse n'ababa mu Burundi wasangaga bahuje umuco n'ibikorwa bitandukanye kandi ugasanga n'imvugo zijya gusa. Ikirundi ndetse n'Ikinyarwanda ugiye kubihuza ukabyumva neza ntago bitandukanye cyane, ariko ushobora gufata Ikigande cyangwa se Ikongomani cyangwa se Igiswahili cyangwa se Iringara wabihuza n'Ikinyarwanda bikanga burundu. Ariko ifashe Ikinyarwanda ndetse n'Ikirundi urabihuza ukumva amagambo avuze ukayumva maze ukanengereza ukumva icyo ashatse kuvuga. Nitwa Eric Nshimimana, hano muri kumva iyi ni Biza TV Rwanda, muri kumvumbuza siyansi, ubushakashatsi bucukumbuye imikino n'imyidagaduro n'ahandi babikura atari ku Biza TV Rwanda. Ukomeza ukora subscribe ukoreshe maze ibiganiro byacu na documentaire bikugira umunsi ku munsi. Turi ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa gatatu mwaka 2025, mwifurije ukwezi gushya kandi uzakomeze ukubemo mu mahoro n'ituze. Ndayishimiye Perezida w'igihugu cy'u Burundi yatangije gusaba ibiganiro ndetse n'igihugu cy'u Rwanda. Perezida Evariste Ndayishimiye w'u Burundi yatangaje ko yifuza ibiganiro hagati y'igihugu cye n'u Rwanda mu rwego rwo kwirinda intambara ishobora guhuza ibihugu byombi. Yagiye abivuga mu mvugo ruhamwe zagiye zitandukanye, yaba iyo yavugaga ari mu biro bye cyangwa se yagiye gusura abaturage, yagaragaza ko u Rwanda ari agahugu gatoya. Ati uko igihugu cya Repubulika Demokarasi ya Kongo cyakubiswe na M23 nk'imene, ntago ariko twebwe tumeze, twebwe turiteguye.
ingingo yerekeye ibiganiro ndetse n'u Rwanda perezida w'u Burundi yayizamuye kuwa 4 tariki ya 27 Gashyantare ubwo n'uyu mwaka, ubwo yari yakiriye mu biro bye abadiplomate bahagarariye ibihugu ndetse n'imiryango mpuzamahanga itandukanye mu gihugu cy'u Burundi. Mu minsi ishize kandi ubwo Ndayishimiye nanone yari yakiriye abadiplomate, yababwiye ko afite amakuru y'uko u Rwanda ruri gutegura gushoza intambara mu gihugu cy'u Burundi. Gusa atanga umuburo w'uko we n'abaturage be batazicara ngo barebere. Ndayishimiye kandi perezida w'igihugu cy'u Burundi wakomozaga ku ntambara yo mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, aho inyeshyamba zo mu mutwe wa M23 zirwana n'ihuriro ry'ingabo za leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo zirimo n'iz'u Burundi, Wazalendo n'indi mitwe itwara igisirikare nka FDLR. Yanumvikanye avuga ko iyi ntambara izaba iya rusange. Kuvuga ngo ni rusange nuko intambara zisangamo ibihugu byose by'akarere k'Iburasirazuba ndetse n'ak'ibiyaga bigari: u Rwanda, u Burundi, Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, Uganda, Tanzania, Kenya, Sudan n'ibindi bihugu bitandukanye cyane cyane birwanira ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, SADC. Uyu Ndayishimiye kandi yakomezaga avuga iby'uru rugamba ndetse n'intambara iri kubera mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ibyo kujya mu ntambara n'u Rwanda, uyu mugabo yongeye kubyigamba abivuga ashize amanga, ubwo yari kumwe kandi n'abaturage be bo mu ntara ya Kirundo, avuga ko yiteguye ko mu mateka n'ubundi ngo naho u Rwanda rwigeze runesha igihugu cy'u Burundi. Icyo gihe kandi yumvikanye yikomanga mu gatuza avuga ko u Burundi budatewe ubwoba no kuba bwajya mu ntambara ndetse n'igihugu cy'u Rwanda, ngo kuko no mu mateka bizwi ko nta na rimwe u Rwanda rwigeze rujya mu ntambara n'u Burundi ngo rubutsinde. Ntago rwigeze rutsindwa, bati bazabaze amateka. Yagize ati, mwebwe mwitegure ntimugire ubwoba, buriya turaziranye kandi bariya bose turaziranye ibikorwa byabo aho bava bakagera turabazi cyane. Mu Bugesera muraziranye, kuva Ngoma ya Cyami ntibigeze batunesha n'umunsi n'umwe. Ubu nibwo badushobora? Ntago byashoboka. Mubibutse muti muzi mu Kirundo aho byavugiye n'amateka y'urugamba, cyane cyane ku mateka ya kera. Kuwa kane Ndayishimiye yumvikanye mu mvugo yo gucisha make cyane, yagaragaje ko igihugu cye cyiteguye kujya mu biganiro ndetse n'igihugu cy'u Rwanda. Ati, mu muco wacu twemera ko mbere y'uko yo kujya mu ntambara tubanze tuyegerageza amahoro, twamara kugerageza ibiganiro tukareka ko byakunda byatanga amahoro. Mu rwego kandi rwo kwirinda intambara hagati y'ibihugu byacu byombi, twagerageje gukemura ibyadutandukanya biciye mu nzira y'amahoro. Ibyo kandi nibyo byakozwe kuva mu mwaka wa 2020. U Burundi bwatangije ibiganiro hagati yabwo ndetse n'igihugu cy'u Rwanda, kandi turacyatsimbaraye kuri uwo mujyo wo kuganira. Kugeza uyu munsi kandi u Burundi buracyiteguye kuganira ndetse n'igihugu cy'u Rwanda kugira ngo bikemure ikibazo kiri hagati y'impande zombi, yaba u Rwanda ndetse n'igihugu cy'u Burundi. Ndayishimiye kandi icyakora yavuze ko mu gihe ibiganiro byaba ntacyo bigezeho, abarundi biteguye kwirwanaho mu gihe baba batewe n'igihugu cy'u Rwanda. Ati, ubwo buryo nibudutanga umusaruro kandi tudategerwaho kugira ngo amahoro atangwe, u Burundi bugashotorwa, nibwo abarundi bazirwanaho bifashishije uburyo ubwo aribwo bwose kandi bushoboka. Bati, turiteguye yaba intambara zo mu kirere n'izo ku butaka, izo mu mazi turahari. Ibikorwa kandi bitandukanye byadufasha kurwana turabyiteguye kandi tumeze neza. Ndayishimiye kandi yatangaje ibi mu gihe amakuru avuga ko mu ntangiriro z'iki cyumweru yohereje i Kigali abakuriye ubutasi bw'u Burundi mu rwego rwo gucubya umwuka mubi uri hagati ya kiriya gihugu ndetse n'igihugu cy'u Rwanda. Umubano kandi w'ibihugu byombi watangiye kongera kuba mubi cyane kuva mu Kuboza mwaka 2023, ubwo u Burundi bwashinjaga u Rwanda guha ubufasha umutwe wa Red Tabara wigambye kugaba bitero mu gihugu cy'u Burundi. Uyu mutwe wa Red Tabara umunsi ku munsi wagiye ugaragaza ko wishe abasirikare b'igihugu cy'u Burundi ndetse no mu ntambara iyi Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, aho bufatanyije n'igihugu cy'u Burundi abasirikare b'u Burundi umunsi ku munsi barapfa. Buri munsi bati ni Red Tabara, ni M23. Ni ibitero kandi byatumye muri Mutarama mu mwaka 2024 u Burundi bufunga imipaka yose ku butaka byahuzaga n'igihugu cy'u Rwanda.
maze abaturage b'igihugu cy'u Burundi ndetse n'ab'u Rwanda bajya mu mwijima. Byagenze gute? Abaturage b'igihugu cy'u Rwanda bajya guhahira mu gihugu cy'u Burundi, abo Burundi nabo bakaza guhahira mu gihugu cy'u Rwanda. Icyo gihe urugendo n'uruza rw'abantu rwari rwinshi kandi wabonaga ko ntacyo bitwaye. Ariko aka kanya ni mwicuraburindi kuko nta murundi wajya mu gihugu cy'u Burundi mu Rwanda cyangwa se umunyarwanda ajya mu gihugu cy'u Burundi guhaha ndetse no gushaka amaramuko. Umubano kandi warushijeho kuzamba ubwo Perezida Evariste Ndayishimiye yatangarizaga i Kinshasa ko ashyigikiye umugambi wa Perezida Felix Antoine Tshisekedi wo guhirika ubutegetsi bw'u Rwanda. Icyo gihe kandi amakuru yatandukanye yagiye azamuka ko Perezida wa Repubulika Demokarasi ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi yagirana umubano ukomeye cyane ndetse n'abayobozi bakomeye ndetse n'ingabo cyane cyane batavuga rumwe na leta y'u Rwanda cyane bifuza guhirika ubutegetsi buyobowe na nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame. Abo kandi barimo bashyigikiye jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994 murabazi. Ni benshi cyane kandi bari nyuma y'umutwe wa M23 ndetse n'umutwe wa FDLR. Gusa uyu mutwe wa FDLR akenshi na kenshi ushinzwe guhungabanya umutekano w'igihugu cy'u Rwanda mu myaka yagiye itambuka ndetse mu myaka yashize cyane mu mwaka w'1994 aho wasize ukoze jenoside yakorewe Abatutsi abasaga miliyoni bakitaba Imana abandi bagacaho. Icyo gihe kandi Ndayishimiye yari yamaze kohereza ingabo mu burasirazuba bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo gufasha Kongo kurwanya umutwe wa M23 uvuga ko ushyigikiye kandi ukaba ushyigikiwe n'igihugu cy'u Rwanda. Gusa leta y'u Rwanda iri kumwe na Perezida w'igihugu cy'u Rwanda n'ubundi Paul Kagame bavuze ko umunsi ku munsi batazigera bashyigikira umutwe wa M23. Gusa icyo bishaka ari amahoro kandi n'umutekano kugira ngo abanyarwanda ndetse n'abakongomani bagire amahoro kandi asesuye. Bati abo ngabo bazira uko bavutse kuko bavuga ururimi rw'ikinyarwanda ntago bakwiye kwica ahubwo bakwiye uburenganzira bw'umusa kandi bungana n'ubw'abandi banyekongo. Ibi nibyo M23 umunsi ku munsi irwanira kuko abakongomani bavuga ururimi rw'ikinyarwanda bavutswe uburenganzira bwabo kandi ngo nuko ari Abatutsi. Nitwa Eric Nshimimana, naho iyi ni Viza TV Rwanda. Komeza ukore subscribe. Icyo twifuza ni amahoro, yaba u Rwanda, yaba u Burundi, yaba Kongo, yaba Uganda, Kenya ndetse na Tanzania. Amahoro n'umutekano bigerwaho kandi burya ngo ibiganiro ni byiza cyane. Byaba byiza u Burundi bwokomeje kuganira ndetse n'igihugu cy'u Rwanda maze abanyarwanda bakinjira mu Burundi cyangwa se abantu bakinjira mu Rwanda nk'ibisanzwe cyane abuhahirana mukizamura kandi n'amasoko akomeza agatera imbere. Nibikunda ukomeza ukore subscribe, ukoresha ku biganiro kugezaho bya buri munsi. Nandi neguza nawe utaha.